Maya Mugamukana Taramna Oxavagalana Mapana Mapol and Sapam Krumjari Diamond TV Senning and it's what I'm putting when a Kudal Tamjari Manipuri film is saying Matamata when a Kudal Tamjagi Mayapuna Suru Yaminasi. I say Lokachari, it's a film Nagi Lokachavi Saini Nangi Nungsi na Todo Haina say over say Amadi sing say Saklivi Omolata Kudal Tamjagi. Nangi nungsi na tauda Ngauri hay se ngauri Oh Nangi nungsi na tauda Ngauri hay se ngauri Nangna haibu sumbire Tumda namang yanda Tau hali haibu Ngawari Chari Asomni Toy Ruxina Ivia Tokpam Ambika Taram Noxuri Ise Bibi Taram Noxuri Ise Bibi Ise Bilaja Have Tahite the Bibi in the Samson Ise Bibi Mabam Taram Noxuri Asomni Toy Ise Krakudol Tamjageduga Mayam Soidana Inspector Tayai
Satrek kunipan suba tangkang mayam da lantok chana basem sajage. Da kudol tamjage imoinu tu film dagi lokut sabe sei. Nangbu pakhang lo saisak liba madi saisak libi Arvin soba madi citra kudol tamjage mayam puna sarga minasi. Nangbu pakhang lo, nangbu nuparo, nangbu pakhang lo, nangbu nuparo. Ahangba malanggi ipomda, tauduna puriba nungsiba lainamna, mai kai thungna yelabashu. Pugning buyak kay hanba, sug ngam ngamdaba. Batam gi iransu, kanda ba nang mo? Nuksigi mityengshu, ug ngamdaba. Nang bu pakhang lo, nang bu nuparo, nang bu pakhang lo, nang bu nuparo. Nangi semjin wahiduna oi halle pangdaba Fiji da punduna thamliba nangi nungshi kisi se thoklage ngasidi namangsida thoklage ngasidi namangsida Nungsiba haidraga, nungsiba tambige, lamlan ba khoi mugum, na thairaga paikinu, ikhut na semjaba, leirangi na chomse, jinbira mune, aigi na para. Maning tamle gi thamoi se nungsiba leirangi lahida irakare gi pugning se takpirong asidi panthum gi lambi Amak palay drama, aigi thamoida, yigli ni nangi, nungsigi sakdam. Amak palay drama, aigi thamoida, yigli ni nangi, nungsigi sakdam. Tamna lay trabasyo, nungsigi panthong, kong thang na leprabadi, yaw ni nawa. Nang bu pakhang lo, nang bu nuparo, nang bu pakhang lo, nang bu nuparo, nang bu pakhang lo, nang bu nuparo, nang bu pakhang lo, nang bu nuparo. Takachari mi sumsang bahe changbirai takachari singam tama takachari Abdul Wajid Tenis dalam noksari isai maka kudol tamjage Lairangi lainam film dagi lokut sawa ikaina haina sayo isai Saisak liba madi saisak libi Arvin soiba madi surma chanu kudol tamjage
चबीमाई थोंदो इंलगी इमिtsiना pena sajimita gumbi misnana lona lona yenglakpado ikaina lo chabimai thongdo yenglagi imitsina pena sajimita gumbi misnana lona lona yenglakpado aibu pungau ngau halle thamoi ase leita handre aibu pum sum sum khare mikup khuding uningle ikai thibi tauni aigi pangal sundi mapopi imit sina pena yengandraba pamu banangi mai tongshe lona lona injabani thamoi nungdang la chambani khanjabani ai tagini mikup khuding nang tanbu thamoi shinga nungsirure nangbu khoidarure putning sina nangbu khanjarure wakal sina nangbu mitarure putning sina nangbu oi jage nang se tagi thamlage natlingdana engning le mi kup khudingi imit sina pena nungsi saktamdo lene jage mi mangda nungse gini thadogleroi nangbu mapoksimagi mapok khudingda nangse gini oi halleroi nangbu lamlan bakanagi oi biyu ai senang tagi kambiyu rarattelingdana yengning lei mi kup khudingi imisina nungsiba saktamna koina chatlure mafam khudingda ude thenade nangumbi ama pum hen bini fajabi latai pum thoi bini aigi nungsibi chari banangi nungsi saktamse aigi thamoina khoidana lachabari pukningna khoida jabanangi nungsi saktamse thamlage kanna khangda thamoigi kachinda thamoi singa nungsirore nangbu khoidarure pukning sina nangbu khanjarure wakhal sina nangbu mitarure pukning sina nangbu Ruksina taram noksari amujau khambam misisu yadri uiba haure na bire ngata ga minna kisi amujau khambam inspector te soidana lanthuk sake ngai minna si war suwana takachari yeng khongi ningon taram noksari elangwam robita singam tama ambika resania au pajabni hanjan jan parabra khangde me waro bibiade kesor gurung taram noksari
Elangwam rawita taram noksari asom lintoi taram noksari isai maka kudol tamjage Laizal lembi film dagi lokot sabai isai nang sei gi kanano haina sayo isai ni Music ta Rahun Blue sairangba dolem guru mayum sai sakliba amadi sai saklibi ras elangwam amadi pusparani huidrom kudol tamjage Pambasu nangbu uruvana oire aise nangi yeng loi kana busu hai roi kana dasu pire thamoi se aigi ikai bado thadoglo inak sir changlaglo aigi dikhangi
타가처리 마탕 이세이 그돌 땀저기 타모이 타모이 나 하이나 세 호비 세니 original singer hai tare Kunjoy Kumar amadi Sunita ne pramna sakpai seini cover song doine kudol tamjagi me puna sa taminasi film aru vidai film dei lokachapa seini Thamoy, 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 aigi thamoy. Thamoy nungda nangi saktam yekli. Wakal, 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 aigi wakal. Wakal nungda nangi wakal kali. Ri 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 Thamoy ase nangi oina lauro. Wakal ase nangi dama ngaure. Miko kuning uning duna leire. Tata kuning leita famso khangde. Tumle tumna mangda ui, chatle chatna mita ui. Tumle tumna mangda ui, chadle chadna mitta ui. Lairik pare khoi zangde na haktabu ning singi. Pare khoi zangde na hakabu ning singi. Thamoy, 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 aigi thamoy. Thamoy nungda nangi saktam yekli. Wakal, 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 aigi wakal. Wakal nungda nangi wakal kali. Ri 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 ri. Thadotuna chakrabadi nangna pirabani mikuptuda biday. Mongfam ani suba pamdi aidi. Laubang amnoy kaina kudol bida. Nangi dama hingi khan punsi lay pun ngai ri ai. Nangi damag hingi khan kun silay pun ngay ri ay. Manglan kaya mangle ay nung sinakta ubiro. Manglan kaya mangli ay nung sinakta ubiro. Thamoy, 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 aigi thamoy. Thamoy nungda nangi saktam yekli. Wakal, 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 aigi wakal.
Rina nong takjari elina mangang arunia koijom yang kong gaitri taram noksari bimala konsam mama taram noksari asomlin toy taram noksari punsiva US taram noksari Mai thong lột lâm bi ikai phi ji oi re bi ikai phi ji oi re bi sham lang ni nung si mai thong lột lâm bi ikai phi ji oi re bi ikai phi ji oi re bi sham lang ni khong ga jage ngasidi China yang jaga thamoy sinang penba makri khungkat piduna trôi ra sam lang se thit pire na cho samjida nong shina lay mai chân han Gina
रे कोई जगे नंगे थमोई गायुंदा पगलीवा सिंग बलाई जगी रे कोई जगे नुंशिगिरिना इचेलोइदुना चेलिबनी अइगे थमोई लायुंदा नुंशिगिरिना इचेलोइदुना चेलिबनी अइगे थमोई लायुंदा थमोई अनीना अमता ओइनबा अइगे थमोई लायुंदा पगलीबा शेंगलाबा लाइजगिरि ओइबियो Mathangi sei khudol tamjage samadon film dagi lokut sabai sei nungsi ngasi hayeng haina sei hobi sei ni sei sakli bi surma sanu khudol tamjage hayeng ko tekna fondo ke khalingai hoi khidara pakachai lamlan bi kanagi ngasi hayeng ko tekna fondo ke khalingai hoi khidara pakachai lamlan bikanagi yingsinada tumin usinada ranna misum haiba mino tarangi mikup khorin khanjai thanata nokjai manglan tai bangani matasu thamoi lungdalona thamlakpasu kayadi kaire chahi kumja phongdu pare ngamda chakla pawara karam kana khandira oina punsi se tumina bolayu yadare icham samna leiram ba wakhal su ngasi dilai ta fom bu khamdare hingaw ngaw na leiram ba punsi se tumina bolayu yadare icham samna leiram ba wakhal su ngasi dilai ta fom bu khamdare Pangshinna mana haki nungshira taudona Ningol pukninga se kayada wahallava Yingshina tumin mushina ranna misum haiba mino tarangi Mikup khorin khanjai thanata nokjai manglan tai bangani matasu Thamoi lungdalona thamlakpasu kayadi kaire chahi kumja phongdu pare ngamda chakla pawara karam kana
सोन्थरक्ले ꯑꯗꯨꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯔꯪꯅ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯟꯖꯩ ꯊꯟꯅ ꯇꯔꯣꯛꯆꯩ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯈꯣꯡꯖꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯔ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯥꯠꯂꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯠꯂꯣ ꯐꯤꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯍꯥꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕ ꯗꯦꯕꯤꯌꯥ ꯍꯥꯎꯕꯝ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Shiva nang
Matangi lokhu sabai sei leisa film nei lokhu sabai sei ni haining haironi sei saklibam ni sei saklibi Arvin soima mamani pusparani huidrum kudol tamjigi Shina hauragada loire wo haining hairone tamning tamlone Shina hauragada loire Mai thong do uhure momon tano kre bukning shu ya kre khanaba ya naba ho mai thong do uhure momon tano kre bukning shu ya kre khanaba janaba chinbal na hai roi wahai mata su balroi chilsina Thamoy yana kre Thamoy tina kre Thamoy yana kre Oh thamoy tina kre Haining hairone Tamning tamlone Nushina hauragada loire Haining hairone Tamning tamlone Nushina hauragada loire Marau leiba wahina marau leiba minokna thamoy bukung duna chatli Marau leiba wahina marau leiba minokna thamoy bukung duna chatli khamba ngamdana haiba nandana yasinara galai ramli Peleda thamoy se onthokna peleda ngaure wakhal pukning ha changsu punna ngau khare thamoy yana kre thamoy tina kre thamoy yana kre oh thamoy tina kre Chinbala pallu re naso na hairu re nangbu nungshi hairu re Chinbala pallu re naso na hairu re nangbu nungshi hairu re Thingba ngamdana khamba yadaba nungshi bala Fareda chinbal do onthokna fareda ngau jai aina ngau jai aigi michang ama oiram banse thamoy yana kre thamoy tina kre thamoy yana kre oh thamoy tina kre Haining hairone Tamning tamlone Nushina hauragada loire Haining hairone Tamning tamlone Nushina hauragada loire Haining hairone Tamning tamlone Nushina hauragada loire
रोगी लैनाना कैदौरुनी लैनम यौरबी शमलांगी इपोंगलता पुकनिंगी हुलसु लैताफम खंगदरे मिचिला थाकी मिसुम्बि तेंजैदा करीगी पंथरोय समू हकचाना Misumbi tenjaida karigi pangtharoy samu hakjana Ching tak pi lai rang sumit yeng hong handa ngawida masamaring fallasu lam ngan na sumhadli lai kolma bu khandri ngai ta pai na hek lage pakhang iti khang hal lage ta da basu ta hauro khang da basu khang hauro Dabasu tahuro, khang dabasu khang hauro. Pakhang naril ting lage, na kucha na pai dura, lairang na chom shim naba, laikol shu na chang laga, ngam na badi hekcharo, ngam raga na hanjakro. Lairang lainam na, laikol se chai re, thi badaware da. Shingel khandokha lairang lainam na laikom se trai re thibadaware da shingel khandokha michilang thaki misumbi tenjaida karigi pangtharoy samu hakjana Athamoy bala cinema hall da chatli nangi poster IS TV da yengli nangi album aigi thamoy da latli nangi saktam Yenglu kuding balagi As, ay nang tangara ba haiswa? Ang tawag ni Kay Zakrida. O bala,
bala bala oh bala thamoy di bala oh bala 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 oh bala bala re bala Poni kai ku go kunate aidi aise nangi asimba hero Olen raju deni nate aidi aise nangi asimba hero oh bala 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 oh bala thamoy bala Nupi sumba kasi hai kreda tamo Nupi themba kasi sangkon kreda se Kari pawar bu pai banu Ai ki thamoy ngau haliba Ho ashe nangi nangi aise nangi Ho bala ni bala Ho bala ni bala Love foreign the koiningi mirangi phajava yeningi ai bupu bige wasapiyo my sweetheart America Russia Switzerland Australia Japan koirusi my sweetheart Foreign the jet papa lover mirangi phajava yening lava Karigilapna chatuni Mori degi khongap amakan thokpeda A foreign hido hekta niet labani my darling Sayonara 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 Nampalong Atamu nampalong sa foreign ne my darling Hodagi foreign du dine nang hek chaluro aduga ne candle ga kahida ka hek lolo Classic hotel da from Lucy Route 39 da chang Lucy Saturday night ka ya Lucy Zagoy ka sadu la la Lucy Nikhil gi momo sixer gi atauba Okay gi mayo lay biyo charushi moi pabung Oh no Restaurant bar ga changum si Matik mapai ga chagum si Sanga gi hotel ga changum si Marek mahau ya wa chagum si Mai tondu da mahing karaga Akana na sunang bunek piroy My sweetheart Nambong di bola Kawa gi watin Seng magi sing ju Kong bagi keli changa Alay bige Charusi My darling Loi re he superstar na bu kangkhau bora watin cha bro Ho bala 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 Ho bala Bala re bala Aponi kai ku go kunate aidi Aise nangdi Aseng bahiro Nupi sumba kasi hai kreda tamo Nupi themba kasi sangkon kreda se Kari pawar bu pai banu Ai ki thamoy ngau haliba Ho aise nangi aise nangi Ho bala ni bala Ho bala ni bala Bala ni bala Ho bala ni bala
binangbu lepli nangidama puknyawabu shenashiba ho isanau ho isanau Sida shamin nasi jagoy harauna nangi sakhe ingitna pukning ngi makalam jage washak bandom lom na wakalang phai chatna lai haning le inata oh ishanau oh ishanau binangdu lepli nangidama pukning yawabu senasiba oh ishanau oh ishanau oh ishanau her in my dreams, she was my queen. A castle in the mountaintops, rivers and streams. Plucking sunlight from the sky in my pocket. Give it to you later on in the form of a locket. It's just another fact of life for me, really. What's going on, man? The freestyle official, dude. Caramba, kuchinone uhaliwa aigimita. Pennies or $1 or a bond or stock. Two plus and chop it up and make it feel the groove. Watch 'em make it, break it down. The music will just ooze. People wanna step into the party and jive.
jeiko nangse kayada ningte jai nangse khaliba wakalsina hairi hoirang jai nungshi jai nangse lishing lishing ting nay oi de ude manaba nanga yeng luriba mitkina pal mangki nangi na famda umba mai thong machine khangda ure leite pokte nangumba masha yeng la roi ngam de nangbu It's kinda flaky. Pop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to and thought was fat. At the watch him chop it up and make it feel so rude. And watch him make it break it down, the music will just ooze. Kufet cafe, mikina nangi, karino chaliba pauko. Cafe mityena nangi karino chaliba pauko tangang lecingbal ngora yatum yeng bai pen ba nai dare thamoi nihun tani le aiki hairo nungshi haina keda minti jabi naksi aiki kanano suke keda minti jabi naksi aiki kanano Biranu, tato biranu, hai
पुन्सी नौजरी बिनुजा थमोइनी अपंबी थेम्बिरनु कार्पल बिरानु
Takachari me apuna ma mukana Diamond TV channel munu si video na thenglawa ahing si vawda lai video me apuna ma live chat lai video GTPN TV channel mi yang ta video madi kusem live ta video channel ma apuna ma mukana takachawagalo na
ikokno na olen sapam na kurumjari hauji khodol tamjakre maka manipur film sing dagi lokot sabai sing matang matang oina meku khoragi matung na tawa phangbi gani inspector tayai satre ka kun ngani pan subata ka inspector tayai satre ka kun ni pan subata ka kidama atova pesa madala piyo miyambu ngai jarum ke ngasi gi ne di olen sapam na miyam dagi lapthok sanabagi ayaba lojari